meta de nuestro proyecto es discutir el caló y determinar en general si el caló se clasifica como un dialecto o una lengua. Para empezar, necesitamos establecer algunos aspectos básicos sobre el caló. El caló es un tipo de jerga de español que tiene sus raíces en las comunidades fronterizas entre México y los Estados Unidos. El caló, también conocido como español chicano o pachuco, proviene del Paso y es un producto de la cultura fronteriza y representa una mezcla de culturas, lenguas y modos de vida. Por eso, la erudita Lila de Katsu lo llama un ejemplo de interlingüismo entre español y inglés. El caló no es completamente español ni inglés, pero tampoco es Spanglish. Es su propia manera de hablar definida por una historia mezclada. El corazón de la cultura chicana está en el suroeste de los Estados Unidos, y los dos estados principales en los cuales se habla el caló son Texas y Nuevo México. Esta región se transfirió a los Estados Unidos con el Tratado de Guadalupe Hidalgo de México en 1848, y a partir de este tratado se ha consolidado el matrimonio de ambas culturas en esta zona del país. Según la erudita Gloria Anzaldúa, el caló es para personas que no son hispanohablantes o que viven en un país en el que el inglés es la lengua mayoritaria, para personas que no pueden identificarse completamente ni con el español estándar ni con el inglés estándar. ¿Qué recurso les queda sino crear su propia lengua? Teniendo todo esto en cuenta, vamos a explorar las características lingüísticas del caló. El caló ciertamente muestra similitudes con el español en algunas palabras, pero una persona que habla español no necesariamente podría entender todo lo que dice un hablante del caló. Por ejemplo, si quiere decir, necesito dinero para ir al cine con mi novia, diría en el caló, necesito jando para ir al mono con mi jaina. Como vemos en este ejemplo, la estructura de la frase es similar al español. Los verbos son parecidos, pero las otras palabras son completamente únicas. Nosotros queríamos hablar con una persona que tiene experiencia con el caló para recibir más información sobre la lengua. Richard Griego, un profesor de matemáticas de la Universidad de Nuevo México, creció con la cultura chicana y su lengua, el caló. Primero nos cuenta un poco sobre la historia de un tipo del caló que llamado pachuco. Los grupos de jóvenes de El Paso emigraron a Los Ángeles en la década de los 1930 y allí los llamaban pachucos. Estos jóvenes trajeron consigo el lenguaje de los barrios, que contenía influencias del mundo subterráneo mexicano, que hablaba un dialecto que tenía su origen, en parte, en el lenguaje de los gitanos llamado el caló. Hay varias palabras en el caló que son diferentes de las del español. Por ejemplo, trola, que significa una mentira en español, significa el fósforo en el caló. Filero significa el cuchillo. Cantón significa casa. Y jurra significa policía, que proviene de jurado y jurrar. Además, hay un impacto muy fuerte del caló en el inglés, especialmente en las palabras relacionadas a la cultura narco. Por ejemplo, reefer en inglés se deriva de grifa, la palabra pachuca para la marihuana. Roach en inglés proviene de roncha, que significa la colilla. Y toke en inglés es de toque en el caló. Griego también ha investigado las percepciones culturales y sociales de los hablantes del caló en los Estados Unidos. Ha notado los obstáculos y estereotipos que los enfrentan y cómo superan estos
dificultades. Los pachucos estaban alienados de la sociedad tradicional mexicano-estadounidense y de la forma de vida estadounidense dominante. Atrapados en una tierra de nadie entre lo mexicano y lo gringo, los pachucos formaban su propia realidad a partir de las herramientas a mano. Ciertamente los jóvenes rebeldes en todas partes hacen cosas similares, pero los niños angloamericanos de la línea principal no fueron víctimas del racismo y la discriminación de clase como lo fueron los pachucos. La pachucada hizo alarde de un espíritu independiente que no tomaría estupideces de nadie. Entrevistamos a Mabel Felix, un sophomore acá bilingüe que es del El Paso, Texas, para aprender más si hay un estigma contra el calor y los chicanos y en comunidades bilingües. Sí, antes de que me lo hubieras mencionado, no sabía qué era, pero ahora que hemos hablado de eso, creo que sí lo he visto, bueno, lo he escuchado antes, simplemente no sabía que tenía un término específico, siempre lo había catalogado como Spanglish. Creo que ahí también depende de dónde estés, pero definitivamente en mi escuela y con mis papás, con mis padres y mi familia y con mis amigas, siempre ha sido una percepción muy negativa. Las veces que he escuchado a gente que conozco hablando así, es en broma. Definitivamente todas estas bromas tienen algún tipo de connotación clasista. Normalmente las personas que tienden a hablar en Spanglish son de clase baja. Sí. Sí, eso es algo que no estoy segura de cuál es mi opinión. Creo que trato de no delegitimizar las experiencias de otras personas, dado que, no sé, siento que cuando era más joven sentía que la gente que hablaba en Spanglish o que no hablaba bien español, como que sí disminuía el valor de la lengua y, no sé, como que eran impurezas, pero a estas alturas creo que trato de ser más tolerante y más comprensiva con otras personas y que fueron criadas de otras maneras diferentes, y cuanto más crezco y trato de ser, no sé, sí, como digo, o sea, más comprensiva y de fijarme más de cómo funciona el mundo, me doy cuenta que la mayoría de la gente que habla así es porque no tuvieron ningún tipo de educación en español. Y no solo que ellos no tuvieron educación en español, pero que sus papás tampoco tuvieron educación en español, y que burlarme de alguien por su ignorancia no es algo que esté bien. Entonces, no sé si estoy de acuerdo con que la gente hable así. Me parecería mejor que no hablen así. Sinceramente, cuando alguien me habla en Spanglish o caló, se me hace feo, pero a la misma vez trato de ser consciente de que estos tipos de juicios que tengo, o sea, y prejuicios, son muy clasistas y no son no es algo de lo que yo me siento orgullosa. Aunque el calor tiene muchas palabras distintas, todavía pensamos que debe ser clasificado como un dialecto y no como un idioma propio. Primero, lingüísticamente, el caló tiene una estructura gramatical muy parecida a la del español. La estructura y los verbos son exactamente iguales a los del español, solo que se cambian los sustantivos. Por lo tanto, estos sustantivos pueden ser jerga de español fronterizo y no son sus propias palabras con una raíz completamente diferente. Es un subgrupo del español. Segundo, el caló está estrechamente ligado con la cultura mexicana y nació en este contexto. En
Entonces, encontramos muy difícil separar el caló de su hermano mayor, el español. La diferencia no es como la que encontramos entre el portugués y el español, que son primos con culturas separadas, historias únicas y identidades propias. Según el profesor Leodoro Hernández, la lengua de los chicanos no se considera como un lenguaje situacional legítimo. Es decir, el caló es más como un sociolecto, un léxico especializado por un grupo específico. Es decir, es casi un pidgin que todavía encaja bajo la agrupación de variedades del español. Tiene rasgos únicos, sin duda, pero cada variedad de una lengua tiene rasgos regionales y culturales que los identifican. Es lo que los hacen únicos. Por eso, el caló debe ser clasificado como un sociolecto del español. Me gusta mucho el tequila, me gusta de corazón. Me pongo sal en la mano y le chupo a mi limón. A la novia que yo tengo, tequila le digo yo.